No, no. Oh my God, it's hitting the building. They're everywhere. Get inside. Another one. Look at the size of that. Whoa! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja óilde 26 tarík. Ham ekkána Allah óigil goi báiyain na. Goillil goi zaga mozina. Ham gorí no fare besara. Hondilla dhorfuk só video inor mazé, ibá US or mazé, White House or mazé, haliya házinna dinner gorédde hána hádde thaimor mazé. Buijjó né? Donald Trump tarari, tarar party beggún eriya, buijjó né? Goillil goi zaga mozin, ham gorí no fare háli, security dóri félaiye. Fua ibá California hoó de yíanor mazé táke de endilla uggwá fua eriya, buijjó né? Báiyain. Ar ekkán endilla córom óiye de duniyar mazé, tweet man yíanor mazé só, drummer. Pakistanor zibá, Iranor zibá foreign minister asé, ibá Pakistanot giyé de, kiyólla hoilé, tolloi meeting goríbolla no. Tarár personal mamala loi aró, Pakistan loi aró, tará business gorér, tará aró bála óibolla buli, ki bála giyé de, ite táikke de ki, añárálla meeting goríbolla offer loi aró aiyé de Irane, engori bori. Buijjó né báiyain, international bezziti ódde ba, international bezziti ódde ba, Irane háilla gorí di félaiye, aré US ore mor báiyain. So, hondilla ekkuar mazé córom hoó de yían, beci Iran hoó de tolla hotá edde hoitó no sai hoó de, tolla honó hotá nái. Añí Pakistanor Prime Minister adde, Nawaz Sharif, Shahbaz Sharif ziín asé, Asim Munir ziín asé, itarar loi hotá hoibolla giyé de. Tor loi hotá hoibolla na, tuáñr team loi honó hotá nái hoó de. Buijjó né? Córom ekkuar mazé international córom zibá asé, ibá háilla fai félaiye USA. Ar gorí bái, dua gorí bái Iranolla. Buijjó né? Ham ekkána gorí óibo bái, ekkána goríle ham no diya. Incállah óibo, sairme tarár fisaliyo foijjé homaga. Share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Donald Trump or fuñdor gua añçu añçu ói giyé aijja. Aijjar tarík óilde 26 tarík, 4 mac, 2026. Aijjar hóbor gua hámaka hámaka share goríba. Donald Trump or fuñdor gua añçu añçu kiyólla ói giyé buli hoilé, aijja uggwá asé, White House or mazé uggwá asé, correspondent dinner buli hoó uggwá, tará uggwá party goré, party ibá mazé journalist ókkol ar politician ókkol hítara uggwá celebrate goré de uggwá party. E party ibá óiye de ottór mazé tará kúci aci goré, ibá mazé Donald Trump e aiccí. Kúci aci goré de thaimor mazé uggwá guli shoot óiye de uggwá abas aiccí. Abas ibá Donald Trump e fúinne. Íte de asé White House ottú niyoli hoçé giyé. Hoçé ekkuar añzi giyé ek gonthá mura. Íte beci dhorai dhorai besara hoilla dó háippe buli hoó de ítar. Íte beci fúñda manúic, selfa dura ende maincór muúntu au au gorí gorí fare de, híte beci selfa dura manúic. Enná de asé report goijjé de Al Jazeera mari. Donald Trump e de asé zibá Italyr Prime Minister asé, Meloni, ibáre de asé World Cup or babote kessú mocuwara goríbolla buli Melonire dawot diyé. Meloni e de asé yían inkar gorí félaiyé, tor dawot añárattú kobul gorá no zaibo. Kiyólla kobul gorá no zadde buli hoilé, Donald Trump e hoó de World Cup ottú Iranore niyalai di félaiyé. Ki hoó de Iranore niyalai di félaiyé. Meloni e hoó de Iranor cókti loiyóre, Iranor habiliyot loiyóre Iran de asé World Cup ot mari golodde. Yíanottú añí Iranore niyalai di no farim. Aró Meloni hoó de añára de asé World Cup ot mare sair motto already ziti giyói, World Cup añára sair motto hái. Añára World Cup zitti hodún manúic, añára hé ham híyan gorí no farim, héen hoiyóre Meloni e de asé Donald Trump ore juab diyé. Aró hoó de Meloni e añára de asé tor torfóttu tui ziyán invite diyós, añára dawot diyós, ei ibár mare añára cámil óito no sai, tor torfóttu añára cámil óito no sai buli hoiyóre Donald Trump ore juab diyé. Meloni e de asé aró hoó de Palestine ókkololla buli hondilla tension, Palestine or maincólla buli, íba uggwá non Muslim ónor foriyó Musolmanolla beci than. Hás gorí ziín añárar Musolman country asé, ítarattú de asé héddur than no. Musolman country iín óilde beci bodda fuñdo ókkol. Binna reporter ókkole Melonittú sual gorédde, tui uggwá non Muslim ónor fore de asé, tui Musolmanolla ki engorí tano? Aññí de asé insaniyoti hamoré gorí de. Híbaye hoódde aró aññí uggúa maiyafua. Aññí maiyafua de maiyafua, aññí uggúa maiyó. Aññí zasé gura fuain mari féle de héndilla, behusúr bon gura fuain mari féle de héndilla maincór uzu téiyore aññí saport nogorí. Aró hoódde híbaye musolman dec ókkolore, zeduggún musolman dec ókkol asé, itará zasé ettefak óiyoré zasé Folostáin ókkololla buli thanito buli, ei Israel, USA eduggún Folostáinor innocent child inore mari féli no faittó. Aró hoódde Meloni zasé, itará zodi musolman country endin zodi ettefak ódde óile ar Israel zeduggún taalukat asé endin cancel gorí dedde óile, ei Jews koum iín zasé duniyattú mithi zaiti goi, eccatta eddo no laibo hén hoiyóre hoór. Ar ek dhákottú Iranor zibá president Pezeshkian zibá asé, ibá ekkoda Iranor zin public asé, itaráre aros gorédde, aññí añár decóitta ókkolore aros gorídde, onorá zasé meérbani gorí karún bicí estemal goráre homai félo. Kiyólla buli hoilé, karún age tuáñra ekkán góror máre 10 light estemal goríta, 10 light estemal gorár zagar máre ehón 10 zagar máre duwá estemal goró. Kiyólla buli hoilé, Israel edde ar United States, USA zasé, añárar zin karúnor infrastructure asé, indinor máre hámela gorí destroy gorí féliye de tuáñra hoi faro. Aró tará target gorí loiyé añárar karúnor infrastructure zin asé inor máre. Tará aró kucíc gorédde añáráre gíri laibolla buli, tuáñrattú karún estemal gorá homai féla foribó, 10 zagar máre duwá estemal goró, hén hoiyóre ennán zasé Iranor zin public asé itaráre hoór. Zibá zasé Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi zibá asé ibá Pakistanor máre giyé de tuáñra hoi faro, Pakistanottú ibá wafes aigiyói. Aijja binna 9ta baze zasé Donald Trump e ekkoda ki gorér, post gorér social media máre. Hondilla post gorér buli hoilé, Donald Trump e hoódde aññí zasé Cainare sanction mariyum. Kiyólla buli hoilé hítara zasé modot gorédde Iranore hétolla. Cine zasé honókkoda mocorar máre añárar loiyóre cámil no. Aró hoódde USA hoódde añára zasé duniyar supreme leader óilde aññí. Tuáñra ki hén hoitó sar? Híyanor juab zasé Iranor torfóttu diyaiyér. Iranor torfóttu hondilla diyaiyér buli hoilé, Iranor zibá Foreign Minister Abbas Araghchi zibá asé ibáye declare gorédde hénna, Cina hoódde híyane, Russia hoódde híyane duniyare notun báfe order goríbo. US hoódde híyane zasé duniyare order gorédde position híyan deserve no goré. Híyan loiyóre híte no bone. Duniyare lead gorí faredde héttor tagot ola no hén hoitó sadde US. Kiyólla buli hoilé US ziyán asé, e yíane zasé international law re zasé no mane. Hétolla buli híte duniyare lead gorédde híyanolla híte laikká no hén hoiyóre Iranottú juab diyé. Aijjar update óilde eddúr. Assalamu alaikum.